Va? Lo sapevo che era 8 e mezza. Lo sapevo che era 8 e mezza. Anche te. Bravo! Eric era fuori, coglione! Fuori, Eric! Fuori! Fuori! Oh, Ivan! Ti si sente solo te nella diretta, comunque non riesco a capire. Io e Ricky eravamo. A me l'hai detto dietro. È un suggerimento. Stanno perdendo. gera el candidato. In che lingua sta brocolando? Bravo Stallone, piglialo! Non lo so. Via! Fuori! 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 Ah, no, con el ginocio. No capìo gnente cosa voleva fare. Ma proprio, cioè, una disabilità. Palla in banda, pallonetto. Dai, raga! Bene. Ma c'è qualcosa che non ho fatto stasera? Ancora in banda, ancora in banda, ancora in banda! Giù! Preso! Non sbaglia mai! Buona, Daniele! Giù! Anche ben, non sbaglia mai! Sì, come ci fai? Cioè, vola in alto, vola per fare. Ma che roba? Ah, che pianino. Sono pari. 24, 19, 24, 20. 24, 20. Calma, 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 calma. 25, 25, 2, 1, calma! Stai calmo, calmo, calmo. Calma, calma. Guarda che titolare che si vince. Ma questi qua sono sugli errori. Ma che tristezza! Occhio che è una palla importante. Ecco, appunto. Se l'aveva anche detto lui. Fate il replay che quando... Dai, raga! Sì. Bravo, Ari! Guarda. Lo sai, lo sai, lo sai. Mamma, che culo! Guardate Di Meno che ve l'ha messo in bocca. Mamma mia! Bravo Henry, grande prestazione. Ma vaffanculo! Altro posto! la prossima volta quella buona. Magari con 20 chili di meno ci arrivavo. Niente ansia! Che culo! Dai, che culo! Cazzo, è andato a pescare quel coglione. Cioè, libero, è andato a pescare. Era sotto la palla. Ma no, ma era... Ha fatto così. Come? Cioè, l'arbitro che gli ha fatto così a lui. Sta dando punto. Appunto, e questo è il problema. No, cazzo, c'è l'arbitro che guardava libero e gli fa così, gli stava spiegando qualcosa, eh. Che cazzo ne so, però lui stava guardando su, perché stava guardando lui. Coglione l'arbitro, gli stava spiegando all'arbitro. E non è una cosa più probabile, è più probabile che passi. No, secondo me è andato solo a chiedergli qualcosa all'arbitro. Ah, stava parlando. Ma, cioè, si stava guardando. Cazzo, però, l'arbitro è lì, lui sta guardando di là, logico che sta guardando di là, stava guardando l'arbitro. E l'arbitro, giuro, era lì che lo guardava. Era lì sotto, c'era il 50 lì sotto, e il 30 lì sotto. Ho visto l'arbitro che stava spiegando a loro una cosa che ha fatto così con la mano. Bravo! Dai! Chiamalo, chiamalo. Ma la... Sta andando ancora, non so. Se fai le facce ti vedo. No, no. Sto zito che se no son volan porchi, se no. Porco Dio, porco. Dio cane, porco di Dio cane. Come si spegne sta cazzo di live di merda? Spegnila, porco Dio. Sta ancora andando, tanto dopo taglio, non preoccuparti. Così, X.